La forêt de pins serrés, verticaux, armée menaçante à l'assaut, continue de grandir et de s'étaler sur toutes les landes. Sous les grands arbres, les rayons du soleil s'effilent comme une pluie de lumière sur les fougères et bruyères. L'impression d'être aux pieds de soldats voulant mourir debout est prégnante. La résine, leur sang précieux, s'écoule goutte à goutte dans des petits pots de terre cuite. Pour Félix, toutes ces verticalités ressemblent aux barreaux d'une prison. La folle histoire de Félix Arnaudin de Marc Large aux éditions Passiflore est l'histoire romancée de Félix Arnaudin, un des personnages, une des personnes les plus importantes pour le territoire des Landes, qui a été folkloriste, qui a été linguiste, poète, écrivain, photographe surtout. Félix Arnaudin, qui est né en 1844, il a 13 ans lorsqu'une loi relative à l'assainissement des Landes et à la mise en culture par les pins est prononcée par Napoléon III. Et donc il voit évidemment son territoire changer, se transformer. C'est là que commence la volonté d'un grand travail de récolte, non seulement d'images, puisque c'est les balbutiements de la photo et qu'il va s'initier à la photographie, mais aussi une récolte des textes, des légendes, de la faune, de la flore. Il a noirci je ne sais pas combien de carnets de ses écritures, mais il a aussi embrassé avec plus de 22 000 km à vélo toute la Grande Lande pour sauver l'héritage agro-pastoral. Marc Large est connu évidemment pour son travail de journaliste et de dessinateur dans des médias tels que Sud-Ouest, Charlie Hebdo, Le Canard enchaîné. Il était moins connu pour ce travail d'écriture et il a souhaité restituer ce qui nous échappait des travaux universitaires, c'est-à-dire voilà, la dimension psychologique de Félix Arnaudin, et par le roman avec un style épuré, fluide, simple, réussi à populariser ce qui nous manquait de Félix Arnaudin, c'est-à-dire sa part humaine. On a l'interprétation personnelle de Marc Large, mais qui est aussi la nôtre, pour le coup, celle d'une empathie pour Félix Arnaudin, marcher dans ses pas aujourd'hui sur une nature qui n'est plus tout à fait la sienne, mais qui est encore la nôtre.